porque esta tarde llegamos a uno de los parques urbanos de San Juan, donde se realizó una repartición masiva de árboles. La actividad a cargo de la Organización para la Naturaleza incluyó 23 especies y también actividades dinámicas educativas fomentando la reforestación inteligente. A continuación, la historia. Más de 4.000 árboles nativos, endémicos y frutales estuvieron al alcance de la comunidad desde el Parque Luis Muñoz Marín en San Juan. El motivo, provocar un evento masivo de reforestación en Puerto Rico. Hemos tenido bastante disponibilidad, a la gente siempre le interesan mucho los frutales, porque también queremos comer, arbustitos para sombra, también pensando en el contexto urbano, que no dañen cintado, mucha gente se estaba llevando algunos arbustos y árboles que tenemos disponibles para ese contexto. Este evento educativo, La Siembra, es organizado por Para la Naturaleza. Contaron con varias especies, incluyendo árboles frutales. Tuvimos disponible hoy por acá tamarindo, guanábana, guayaba, corazón, acerola, jobo, granada. ¿Cuántos árboles se han llevado? Como 10, ¿verdad? Más Aproximadamente. ¿Y qué les ha parecido la actividad? Estupenda, nos llevamos muchos arbolitos para sembrar y alimento también. Este arbolito que tiene... Este es el de la fruta de corazón. Un parque muy bonito, la actividad es muy bonita también. A mí me gusta tirar muchas fotos por los lugares y pues sí, me ha gustado mucho, la he disfrutado. Los visitantes pudieron llevarse sus árboles completamente gratis. También disfrutaron de módulos educativos donde aprendieron directamente de especialistas de reforestación. Usualmente recomendamos un árbol, si está solito, no más de 9 pies o 10 pies de altura o 15 pies. Eso se considera un árbol pequeño. Si queremos sembrar, por ejemplo, un árbol de mango. Pues un árbol, ¿Cuál sería el ejemplo aquí? un árbol de mango puede tener un radio así o inclusive hasta 36. O sea, es un árbol grande. Pero normalmente lo vemos, ¿verdad?, en los patios de las casas, en los parques. Los árboles de mango tienen sombra. Así que cuando un árbol tiene copa, significa que así mismo van a crecer las raíces. La actividad busca motivar a sus visitantes a la reforestación y a mitigar los efectos del cambio climático. Se titula Árboles que asombran, porque dan sombra y porque asombran. Nos asombran porque nos dan sombra, nos asombran porque nos da fruto, nos asombran porque nos dan color y nos permite recrearnos. Así que les invito, ¿verdad?, a que siembren árboles, no se limiten que vivan en un apartamento o en una casa. Siempre hay espacio para tener un arbusto, una planta y podernos llenar, no solamente de la energía que nos proveen, sino también del oxígeno y del verdor. La reforestación es una de las soluciones principales al cambio climático. Los árboles son excelentes aliados en este contexto de cambio climático, nos ayudan a reducir las temperaturas considerablemente, son aisladores de sonido, capturan particulado, también un súper beneficio es que ellos capturan físicamente el dióxido de carbono, que es uno de nuestros gases de invernadero, así que es un mecanismo natural para contrarrestar todos los efectos que estamos teniendo del cambio climático. Y aquellos que no pudieron visitar el Parque Luis Muñoz Marín para llevarse su árbol pueden visitar los distintos viveros de Para Naturaleza que se encuentran en Fajardo, Manatí, Ponce, también en la región de Río Piedras y el vivero de Barranquitas. Y hemos traído un árbol aquí al estudio. ¿Cuál es este? Ven aquí, entonces ese es el árbol de Sauco. Es un árbol floral. Y vemos las flores atrás. Crece Es ese, bien pequeñito. Exacto. La foto que estamos viendo es este árbol cuando crezca. Claro que sí, aquí un ejemplo cuando el árbol es adulto, como son las flores, son bien bonitas y también es un árbol pequeño a mediano según se compara con otros que tienden a ser bastante grandes. La como el de mango, por pregunta ejemplo. es, ¿tienes patio para esto? Porque si crece... Hay que buscar. ¿Dónde allá lo en vas a Sabana sembrar? Grande. Esa es la En pregunta. Sabana Grande. Si no, yo busco en casa de mamá, yo en casa de mi papá, de mi suegra, donde sea. O tú, Luisa. Lo importante es reforestar a Puerto Rico. Sí, eso es lo Ciertamente. importante y eso era lo que iba a resaltar, esa importancia de nosotros como podamos ir sembrando en nuestros patios, ya como bien mencionaste en el reportaje y bien mencionaron los recursos, no importa si estás en un apartamento, miren el balcón, se aprovecha. La importancia de esa siembra inteligente, por ejemplo, sí. si sabemos que el árbol es de copa grande, no hace sentido sembrarlo cerca de una urbanización o una casa porque puede afectar estructuras con las raíces. Y tomar en consideración eso mismo, las raíces, si se mantienen abajo, si rompen aceras, paredes,
todo eso hay que tenerlo en mente. Sembrar con planificación. Exacto. A sembrar a conciencia y reforestar, porque cuando reforestamos, crecemos. Así es, importante. Hasta aquí esta edición de Noticentro fin de semana.